para sirohado dangi si bailas nirohatai nuai nang sogot pen nuai nang sogot O Jesus, tatap hamion, say pargogoy sude, marite ite donimi, masal donatapatiki, mamain darat baritami, dinasa jomai, dinasa jomai. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, nama no palangi dohot tanon. Amen. Ai hurajumi akasitaonon dihasianganon, irana soadong do martimbakon hasangapon si papataron tuhita sogod. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Saya lehon ma di hami haporseaon na mangulu. Asa tong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. To pamaroha na iyas di bagasan hami. Jala paimbaru roha nami jala pasitong. Saya pahot ma haporseaon nami. Asa hot jala sonang roha nami marningot naung sesa dosa nami. Ala ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahmud. Tabigi ma inde pujian sian punguan ina para ray Kamis.
Marede mahita. Hatani debata patujolo jamita di hita mingguon ima natar surat sian pasalmen bindu 84 mamukamai sian ayat sada rodi ayat pitu. Pasalmen 84 sian ayat sada saat tu ayat pitu tajahama marsoring-sorin jala di ayat pitu anon rak mahita manjaha. Ende sian aka anak ni Sikora. Dengan nai aka enganan mi ale Jehovah Sebaot. Pola dolangan jala maras rohaku di bahain lungunna dia ke alaman ni Jehovah. Marolop-olop do rohaku dohot sibukku tu debata na mangului. Garya porik jupanga jabu jala leang-leang dapotan asarna bahen inganan ni aka anakna madok akal angkatan pemilihan Tuho ale Jehovah Sebaot rajaku dohot di bataku. Martua ma akan mangingani bagasmu saihodo pujion nasida sela. Martua mahalak ia di bagasan ho hagogoonna ia rohana sida di bagasan menuju dalan natigor. Akan au bolus rura pertangisan banado di bahen mualna tapi maruli pasu-pasu nasida. Ima sahatna martua ma akan manangion hatani debata naupeop sa jala na mangulahosa.
Tabigima ende pujian sian padon Sara Naomi. Mari demaita.
Jono Tuhan, Jono Tuhan. Alele lam jono krohaki jono Tuhan. Idona sai totong isaka prohakon jono Tuhan. Asani dikini ngomoni rohani arodungan bumi jono Tuhan, jono Tuhan. Uriana hinahulongan di bagasan Kristus Yesus, ta topotima akka dosa pangalaw siyata, jala di bagasan serep ni roha, roma hita, mangido hasesan ni dosata, tunjolo ni debata. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para si roha na sumurong, na pungudo kami di jolo martang yang tuho, dada mga sahon hati goron nami, na mga sahon asini roham na godangido. Saya si maroham mida sando bangso nami, si sama dosa nami sa luhut na. Saya sungguli maroha nami, asamu ba roha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisan ni dosa. Songonot do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga po lahu pasisi aka pangalasim. Songon ombun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Sa imula mahotuaw ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Hudul Muhammad. Tapi gimana de sian paduan suara narwasto.
Mari de mahita. Hatani debata nagabidalan tungulo na baru dihita imasian Kolose 2 ayat 8 songonom madido jaga mahamu sotong diago deba hamu marhite-hite hata bisuk-bisuk dohot hata lemsem naso maripola obar tu tona-tona ni jolma mangihuton sisia-sia ni hasianganon ndada mangihuton Kristus atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Alih Tuhan debata, saya pergugoi mahami, mangulahon nambar tu hatami. Amin. Tabi gema ende pujian sian Qur'ama.
Maredde mahita. Tahatid ko maha porsiyaw tayo, songon na hinatindak ko ni dongata sa porsiyaw di portibion, rak mandok mahita. Au porsiya di debata Jahoba, ido ama paragogo na suatu dosan, nama no palangi do tanoan. Au porsiya di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuan ni si Maria, na ang gabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang sohabubuan. Ido tu hata namanao na bernid di pahumuan ni Silatos, na mati tarpajal lo ibana ihaw pinarsilang, jala tua tubo na turu dungitanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manay tu surgo, lao hundul siyamu ni debata Jahoba, amanay paragogo na sa atudusani, di sima ibana pa'y mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di ton di Porbadia, jala adong sa dahuria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dia sesan ni dosa, dohot dihatai na mando. Mulak mangulu do sogot daging ni halak nang mate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tabi kema ende pujian sian vokal grup PPG KPI Pamen.
Tabigema titing na masa di tonga-tonga ni Huriata. Salam, Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, tabegema tikting namasa di Huriata di bagasan samingguon. Na parjolo pasu-pasu parbagason. Na di hari Sabtu 10 sada Oktober 2025 nasalpu, maringanan di GKJ Gumulan, Klaten, Jawa Tengah, nunga menjalo pasu-pasu parbagason parsaripean, Jerry Johan Marinir Simanungkalit, anak ni almarhum Amata Insinyur MP Simanungkalit, dohot Inata R Borusi Tanggang SE, nama ringanan di Jalan Sawit Sada nomor 77, ruas ni Huria GKPI Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk sektor 10 Sada, dohot Dewi Ira Wardani, Boruni Amata Suko Haryanto dohot Inata Titik Sakti Murtiati, nama ringanan di Kalikotes Kulon nomor 72 RT 2 RW Onom, Desa Kalikotes Kecamatan Kalikotes Klaten Jawa Tengah, ruas ni Huria GKJ Gumulan Klaten Jawa Tengah. Napa duahon ulaun gotong royong jemaat GKPI Padang Bulan. Asalam tambah persaoran dohot hasadaan ni sude ruas GKPI Padang Bulan di hari Sabtu sada November 2025 on naing bergotong royong ma ruas ni Huriata na pinatupa ni seksi pria rap dohot seksi paropuan dohot iana kota PPGKPI lao pa iason garejata na di bagasan dohot na di duru. Parsi dohot ma hita amang inang di kegiatan gotong royongon. Na patoluhon seminar pendidikan di hari Sabtu 8 November 2025 patupaon ni seksi pendidikan do seminar pendidikan namar judul dampak negatif penggunaan gadget berlebihan dan cara mengatasinya untuk anak dan remaja sekolah minggu GKPI Padang Bulan, maringanan di gereja tahun sian pukul 10.04 WIB sahatu pukul 10.08 WIB. Sebagai pembicara Ibu Tirsanika Surbakti MTH, dihirim rohado asaboi akadak danak sekolah minggu, tunas muda manang remaja dohot akanatoras nasida, ro mandohoti seminaron. Napau paton bunga altar, bunga langgatan manang bunga altar di hari Minggu sadarion di pasahat keluarga Amata RH Pakpahan Inata RN Boru Butar-Butar, ruas ni Huriata sian sektor 12. Mau lihat tema tu keluarga Amang Inang Pakpahan na pasahaton bunga langgatan. Saya anggiat malam di pasu-pasu tuhata nasida. Namangihut barita parhepengon. Songon nasomal barita parhepengon siganuk minggu nunga di patupa. Jala ruas ni Huria nanaing manjaha barita parhepengoni boido mangalap sian meja di pitu masuk ni garejata. Namangihut muse sektor namar tugas tu ulaun ibadah minggu. Aka sektor namar tugas tu ibadah minggu tanggal 2 Novemberon, ima sektor sada dohot PPG KPI tu ibadah minggu manogot, sektor 2 dohot PPG KPI tu ibadah minggu arian, sektor tolu dohot PPG KPI tu ibadah minggu botari, sektor 4 dohot PPG KPI tu ibadah minggu borngin. Songonima tikting na masa di Huriata di mingguon, laho manomu-nomu hatani debata, marende mahitasian buku ende nomor 10 walu ayat 2 opat dohot onom. Ukapahal datu
Amin di bata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Oras barita sa luhut na. Shalom. Hatan di bata barita nauli di mingkuta sa darion. Ima na dienet siyan buku 2 Timotius bidu tolu ayat 10 saat rodi ayat 10 suratnya Pastor Paulus dapat 2 Timotius bidu tolu ayat 10 saat rodi ayat 10 Ujahoma tutong-tongat tapi bema di bagas rohat tapi sokonoma hatani debata. Hata natas suratido sitiopon. Alai diutokodo au dipoda. Diparangi. Ditahi. Dihapor siaon. Dilabas holong dohot benget ni roha. Dibagasan akka pangalileon hapor suhon. Akan namasa tuau di Antioquia, di Iconium, di Listra, Mangaleleon nasa godang dohutaon, jala di palua Tuhani doau sian saluhut nai. Ala daing terbahen sohona lele, nasa nanaing marparangi na daulat marhite-hite Kristus Yesus. Alay na manghapungani amagwan na doa kaparjahat dohot siulas uti-utian na pauto-oto na sila uhut di pauto-oto. Alay ang goho sa imiyam madibagasan akan na ginuruhon jalanaw hinaporsyaw mi ay di pauto-hodo na mga jarihos sa tuho. Uhud ala di botoho siyan siyete heto mido pe surat na badiyay. Damargogo pabisukon ho asa taruli dihaduaon marhite-hite haporsyaon di Kristus Yesus. Ay nasa surati sinahaton ni debatado jalahasea mamudai mamisang pauliulihon manugunugu di bagasan hati goran asari pas halak ni debata obas tunasa ulaun na denggan ima sahatna. Hata di debata berita nauli sadarion diodol hodo ripas jala hobas tunasa ulaon nadenggan di sadatiki yado sadapat dita pabotohon pengalaman na pelayanan di sadaluat na daw di daerah Tapanuli Selatan di daerah Batang Toru. Di tike mangulay mana di si tarsonggok do di siala duksidung sada ulaon imana mga dopi sada parmingguon naborhat dopat di tahun hari Sabtu ana ni daw ni luwaton jalaikon mangibadum si perdalanan tululok-dolok sahak maborngin hari Sabtu di sini mana manginap guar ni luwaton ay martulu di daerah Batang Toru Padang Sidimpuan duk sidung para minggu rupani las dorohan yak karuasi dok maulate tupat ditai alay songgok ni rohana tekimulak pad ditai sedileo nak karuasodo hamulateon to dileo do belga-belga dala pola do tarsonggok pad ditai dileo sa daguni guru bay komuna manginang
amulateo diliw sa daguni. Halay tarsonggo imana di sahali di bedang imana ma amulateo non dilehot tu imana serong na bergerak-gerak ibagus. Ayah non ina berditay. Ay bukamang mahinna. Tahu sojo non ina. Ay siya bergerak-gerak songoni marot-tarot tu ibagus. Ibu kama habe berang imana ma adong sisa da budat ngamartang yang gimana sono budat ibu di. Ayah non. Ay domang amulateo ni soni na. Anei tudion. Anon 3 kilometer hita non namang boy mando tatukar tu par tertuak ina. Sudah do par tertuak. Jika kita bulo do ini. Jika par tertuak ma ano 20.000. Jadi iro hamulateo ni ruasi. Mono law marhubas tu si. Anai Roma padita mandok daw amang. Mono padita siya naujui di lokamuon. Sonon hamulateo anggo dungaw marhubas di son. So tungarong may mga liubudat. Paluhamu may. Munurang adong si leon-leon hamulateo dapol adong las marohak ko di sinin na. Jadi memang toho do mangina. Moloro padita mangibati huriyay itornari do sidi budat. Ngaro mati na mahitan no sada ay ngaro perjamita ro tuluwe tonin na. Jadi ngaro ngerikat do sudi. Ale do paditay asar roy mana itor marulubuluk dok kebudat madapoton sone parapati. Hosana ina. Ngaro si beluai ini na. Jelas rohanya kebudati. Kebetulan ada di hutan-hutan dopeon. Bamono berminggu sidang arong dope atak ni gerejai. Dinding na bidang arong dope. Mama pagaran, dua guys. Isa datiki. Lamar jamita masuk ropat ditai. Martanya kemahitain na. Abet tor manetek. Terbigi manetek udan. Terobat ditai. Sudung arong na bergerak. Semua di tempat na berditai. Angga mulai terbigi morotorot, ote-otik, jolmai. Amin, ini mana? Bagus. Dapat ditai. Sedia ile nakkaning ngau moro-moro tamu. Raudan nakkaning maneteki. Haru bodatan hudur sudah menak manangi onau berjamita. Hamu deng merikati ulan alani udah non ini mana? Ini kisah nyata. Nomor 8, adok sada perubahan pengalaman ni sada naposon di debata. Mangida bahwa boy dodok perubahan terjadi. Jala dong do boy gabe sada jamita si parsejano rupani. Mula dong di bagasan dirita haporsyauta na mangulu bahwa firman Tuhan bisa menghidupi kita. Nanganok pala mabir patitay. Muro sila pecalang-calang hamulateon, do balajona, ilo imana. Nang pedang ilok kamu balajokku, mangudu daw dison. Napatuduhon di do imana, na mangudu do padita na puso ni debata, nang peso pula ilak kamu balajona. Anong do biga-biga huriya sa kunya manginang, ipalaw padita na. Urang do di huriya-huriya nang ila balajoni padita Lai akka padita na posoni di bata na porsia. Songo carita ni padita on. Dakkay mana mangatoy balajona. Sa do bendaharani huriyay do gabi minta maaf amang ngobak bulan nagilak kami di balajong muna saya lupa iba inna. Wiro. Napola ba amang? Malulupa do hamu inna. Jadi kita ringot imana. Alay marhite-hite palanan nay. Dia tidak kon imana do bahwa pelayanan yang bersama keyakinan dan kepercayaan kepada Tuhan dan pelayanan yang tulus bisa memberi kehidupan
pada yang lain. Jala itu ada pengalaman na mangulu na luar biasa, mulu jahamu, ada ada tokoh perempuan na margoar Wangari Maathai. Isi si Wangari Maathai ada perempuan di Kenya. Ala diberengi mana, hutan di mana, ngagudul sudi. Dangan nung menang ada hau, ala ni illegal logging. Masa makana longsor, masa maudan sega masudi akatanoon. Akaahan na diula, manuan, siswanon, longsor, banjir. Alay yang ngojol madiluati, hola na marutungu do. Alay si Wangari Maathai, oleh ketika kamu di Google, dia berhasil menjadi peraih Nobel, tokoh perempuan di Kenya. Nah menginspirasi, diberengi mana sega luat nai, disuani mana ma, tiap hari hau, tiap hari hau. Nang pero jol mamandok ibare keli enao to maon ai dia ma sai guguni heu na di suami boy paring gatton negaraon inna jala godang do nama marekeli menghujat na sumar lapatan ulun nai ala di nurutu imana do di suani mana lawi mana terus hutan tuluat hutan. Alay si diberi kakajol Muhammad o kaparupuan. Ala ninunu ni mana rupani, dia porsion ni mana songoni. Bertahun-tahun ni mana terus manuak kawi. Viral may mana. Jangan horan viral lagu TikTok kape tabola bale viral. Anong lagu tabola bale kan? Bola bale nenay. Sudah itu merdiskolan yun noy. Do di pesta pe tabola bale naman noy majalulos. Ala ni viral. Jira pola lela ne mardisko do edde hape viral. Ala ina taon. Ala teguh di mana manuak kawi. Terus dinuruti mana. Viral may mana. Di TikTok viral may mana. Di media sosial, Facebook, Instagram, YouTube, di televisi, surat kabar. Sudah maluba-luba jolo maka perempuan do sudah akan aposo mendukung program. Manuak kau manang dia. Dan negara Kenya berhasil keluar dari kelumpuhan kerusakan lingkungan hidup. Dohot aka perusahaan kapitalis, ilagan logging, gabe sadar, dohot mangurubi. Luar biasa. Di sada hapor siyaw na tugu. Apa huyok madiluat nami, yutatate. Nagudangan demonstrasi, tutupon inna. Alina ngadong diulah manangaha. Dua na do, suadong diurupi, suadong di parwahon. Boy do hita demonstrasi, boy do hita unjuk rasa. Ala dibarengi, dohot sikap. Tindakan nyata, naril, nabusi baenon. Yang bisa dimulai kontribusi dari rumah ke rumah. Rumah kita, gereja kita, perusahaan kita, memulusuri mengulahuni, mencintai kebersihan alam lingkungan hidup. Bodoh kita malua. Apalagi dalam tabamoho noai portibion. Saya tadok tabamoho, tatabay AC, tabay kipas, terus tabamoho. Solusinya bukan kipas dan AC. Kita mengurangi asap kendaraan, asap pabrik, pengeluaran CO2, tapi terus memproduksi tumbuhan-tumbuhan alami yang bisa menyerap CO2 dan memproduksi O2, oksigen. Odo membuat kita melua, sian efek global rumah kaca. Mula kita rupani marpesawat Medan do Jakarta. Nggak ditutupi karbon, nggak marpirong begijang. Ketika matahari datang di siang hari, dia memantulkan dari tanah kembali laut atmosfer, nggak ditolak oleh karbon. Karbon akhirnya menolak kembali. Ino mabesongono mohok na hita. Tidak ada lagi yang menyerap karbon. Tapi kita tidak menanam pohon-pohon yang bisa menyerap karbon dan
memproduksi oksigen yang menyelamatkan kita. Soni manang ngulu ni jolma hamanginang na porsia alay dang diulahon hatani debata. Surat ni Apostol Paulus tu Timoteus madok molo di jalaho di jakoko hatani debata hasito nga di ngolum ulahon ni hatidak ko ni. Firman Tuhan akan memberi kehidupan ketika dihidupi. Tetapi firman tidak akan membawa dampak apa-apa dalam kehidupan jika firman hanya didiamkan untuk diri sendiri. Martin Luther mengatakan, firman itu seperti batu, songo batu, dan dilempar tuaik. Mulai lempar batu, teranong noga lubang. Lembelga batu dilempar, lembelga ke lubang na. Galubang on, energi doi. Sebuah potensi yang bisa menggerakkan. Songorido nang hatani debata. Bagi siapa yang percaya dan menerima firman, nama jakun hatani debata, bahwa hidupnya ngelunai pasti berdampak. Dia akan membawa gelombang yang mempengaruhi lingkungannya. Bukan lingkungan mempengaruhi dia, tapi dia mempengaruhi lingkungan. Na masa nuaing, na jojo nuaing, lingkungan tado mengubah aporsiota. Lingkungan tayo nagabe mempengaruhi parnguluata. Dunia lebih kita nikmati, atau jalan dunia lebih kita nikmati daripada jalan yang Tuhan tunjukkan dalam menyaksikan kerajaan Allah di dunia ini. Nah, lau majakon patuduhon harajon di debata tubor tibion. Menurut Amerik di perjanjian lama di Padan Narobi adong dosada posopot naposo namarguar si Joseph atau Yusuf. Ya ado jahamu tahinang cerita ni si Joseph nadoh akahanai bohai mana di gadis gabiah atuban mula dong ngahamuna. Kalau ada kakak-kakak kita, abang-abang kita, dijual kita, bagaimana perasaan kita? Bagaimana perasaanmu? Apakah kau merasa benci kepada saudaramu, keluargamu? Wah dong, pasti. Alai si Joseph, Yusuf, ketika saat dia dijual menjadi budak, berumur 17 tahun, alai bodoh mana gabe, orang kepercayaan nomor 2 dari Firaun setelah berusia 30 tahun. Berarti 30 umur 10 pitu. 10 tahun malilengna. Yusuf si Joseph makilala na hajit. Si taonon. Mangihut Tuhani. Maka tidakon namar Tuhan imana di bagasan muluna. Dangadong di bereng imana iberni inganan tempat. Ay gabi hatobat do imana. Dibagas di Potifar. Ada di fitnah di mana di si, di penjarahon di mana. Danganong gabe pikiran di mana, karakter ninggolu di mana. Ngasay bengoluku be. Hidup saya berakhir. Saya menjadi budak di penjara. Daun. Alai di patuduho di mana do? Justru ruang tempat bukan membatasi dia untuk terus bersaksi bahwa firman Tuhan yang diajarkan kepada orang tuanya, nenek moyangnya, dia pegang bahwa siapa yang percaya, isena porsia, tu debata, dia tidak pun di nguluna, naramotan jala pasu-pasu di debata, saliling-dileleng. Jala itu mabain, si Joseph manang si Yusuf, dia holongi nang pe di penjara. Di leo debata bisu di mana, lau mangalapati ni pini rajai. Dalam malua mana saya penjara. Aladong ni pini rajai nabo di lapati mana akan terjadi masa kelaparan. Haleon 7 tahun. Alai sebelum haleon adok 7 tahun masa kelimpahan. Alani di masa berlimpah kelimpahan panen. Disimpan di mana do sudah angka panen ini.
Alangan di botoy mana, 7 tahun yang roh haleon. Jalai do parroni kahanay do suri jolma, tutano Mesir, majalo. Hasil panen gandum yang disimpan oleh Raja Mesir berkat Yusuf. Jupang di mana do hahanay, roh iluna manete iluna, omma akka hahaku namang gadisawi. Alay dang gabi suguro hana to kahanay. Dia tidak balas dendam kepada hanay, nangarongin. Di batu di mana do ngulu ni jolma naman ada di bata. Bagaimana karakter yang percaya kepada Tuhan di dalam kehidupan. Alani yang menginang jok-jok do kita berpikir. Jodoh sukses mau sahakon. Jolo marpangka mau, mula dong jabatakku, mula mamora mau, mula karejo au, badokku maon, sono mau dokku. Apalagi orang muda selalu bermimpi seperti itu. Orang-orang muda, tunggu saya dulu wisuda, tunggu saya dulu bekerja, tunggu saya jadi bos. Saya akan membuat perubahan hal yang baik. Tidak. Bagi siapa yang percaya kepada Tuhan, dimanapun, kapanpun, sa dia pe murmu, wanang di dia pe ho. Wala porsia ho dihatan di debata. Napakyon di debata do ngolumi gabe pasu-pasu. Molo. Dia tidak koko di mana, manang di dia pe ho mangula. Bahkan di penjara sekalipun. Bahkan menjadi budak sekalipun. Oma akka karakter si paingot na di pasahan ni Apostol Paulus. Tu si Timoteus nata jahanak kaneng. Dia 10 dokon alay di utoko doau di poda. Di parange, di tahi, di aporsiaon, di labas holong dohot benget ni roha. Di bagasan akka, pangalileon, haporsuhon, akka namasa tuau di Antioquia, di Iconium, di Listra. Pangalileon nasay gudang dohutaon, jala di palua Tuhani doau, sian saluhut nai. Ketika kita percaya kepada Tuhan, apapun pergumulan kita menginang, Tuhan akan menyelamatkan kita. Tuhan akan memberi kepada kita kekuatan, keselamatan dalam hidup kita. Alanisa ada naboi di paturu si Yusuf. Si Joseph tokahanai bahwa tidak ada gunanya menyimpan kebencian dendam di bagasan ngoluta. Nah, pola perlu manginang majujur akka hasalau ni mata ina tatta keluarga tan atau rasta manang donganta. Tugas kita bukan menghakimi. Laut ta makatidakon hati goran nasiat debata. Mangulahon nasitong do di bagasan dame nang serep ni roha. Patuduhon ngulu na porsia. Ikunadong ngulu roha pengampunan, memaafkan. Jalaido diulah Tuhan Yesus. Di padan baru di Tuhan Yesus di Matius 10 ayat 24. Setiap orang yang mau mengikut aku harus menyangkal diri, memikul salibnya dan mengikut aku. Dengan dong dipaksa Tuhan Yesus kita gabe siuto di mana? Dengan dong paksaan, tidak ada intervensi. Dengan dong dipaksa kita nang gosana gabe siuto Yesus. Alai di do imana? Molo nang ihutonom mo ikon suadahonomu dirim huti silang maswadahon diri menyangkal diri dan memikul salib odo ngulu ni jolma na porsea manangi dia kita manginang mangula pikirata bagasan Kristus Yesus naik memang dohot dohita partohap di simak kilala na hacit na lau makuti silangi dan menyangkal diri tidak perlu menunjukkan diri kita siapa na polai ko perlu dirita patutuduhot ta dirita na hebat na jago Molohita pena berjasa di sadaulaon manang sada pesta pembangunan manang na dia be na pola perlu tapatudu derita hita do pahlawan di sini
Buru hamu inak songoni, buru ita songoni, mulu ta subak songoni garijai ikut tak surat do warta. Tapi tiba-tiba dangadong diketik parhalado warna, lupa silap. Mulu si batas sikap babarbar. Alai mulu olo do hita masodaho diri, aisya ujuluni Tuhani. So nek ko gabe au na gabe, si puji-puji ni jolma. Ikut Tuhan iro, nagawe, marmulia, marhidai tengoloko. Iro masodaho diri, amang inang. Nung ngagodang tutu, tahulan na ding katutuhani. Alay mo ta jujur. Diro godang na diro ni Tuhan itu hita daripada nataleho tutuhani. Mana lebih banyak yang kita beri kepada Tuhan dan pemberian Tuhan dalam hidup kita. Di sido di dok Tuhani boyro hamu makuti silaki. Didiking oleh Yesus. Dia rela dengan cara hidupnya dan cara bagaimana kerajaan Allah harus ditunjukkan. Dia rela diludahi. Rela dari mana ditujuri. Dia lebih memilih diludahi daripada meludahi. Ada tabereng mamang inang di ulutan waeng. Mengikut Kristus. Lebih banyak mengikut Yesus dengan cara apa? Mana lebih banyak? Diludahi atau meludahi? Sahat doi tatusi. Dan ini mungkin yang membuat kita tidak pernah benar-benar memahami panggilan kita sebagai pengikut Kristus. Naksahati tahu namang ulahuni. Ya mungkin. Di dalam teks-teks khotbah, manang tangiang, tadok doi. Aledak sahat do behita, tu implementasi makilalahon, songudiro tutu makuti silang ni Yesus. Alani mulo tabere nga manginang dia kapengalaman di parbarita nauli. Apostel Paulus mandok iko sahat do barita nauli itu sadok portibion. Nang pesudia kasih siya ni Tuhan Yesus, dung mati Tuhan Yesus, hehe, naik ke surga. Anggo pikiran dia kasih siya ni Tuhan Yesus ida parjolo, ikon barita nauli saha parjolo tuhala Israel, tuhala Yahudi, ala bangsa Israel lo bangsa terpilit, ikut tunasida do parjolo pasahaton barita nauli, naung hehe Tuhan Yesus si paluai. Ala Apostel Paulus mandok, kabar baik ini, barita naulion, ikut sahat do tu salugut bangso. Dalam mulut aja manginang di sada Korin bidusia ayat 10. Tabuk kamu Bibel tay. Surat Apostel Paulus di sada Korin bidusia ayat 10. Wado di doksi Paulus. Di si. Rak maja-maja kita. Sada Korin bidusia ayat 10. Sada 22 dulu ya. Marjia, itu teh. Sada Korin bidusia 10. Sada 2 ya. Celakalah aku bila tidak memberitakan Injil. Marjia doau molo nang dohot. Marbarita nauli. Orang lebih pitu tahu kami di Korea pengalaman marsikola manginang. Mulu dinasida, berberita nauli keberhasilan na. Dangalan di gudang di parminggu. Dangalan di gudang di pelian. Dangalan di belgani gedung gereja. Ala di dok nasida songon gereja na porsia. Gereja perberita nauli. Gereja bermisi. Huria parbarita nauli na berhasil di dok nasida. Sadia godang ma dong jong garijai ngapi ke parbarita nauli sian huriai. Contoh GKPI di gereja kita hari ini. Kalau dihitung mulai dia berdiri. Mulai jong ngapi ke tahun huriat tahun namangina.
Berapa tahun gereja ini? Ada 100 tahun? Berapa tahun? 61 tahun. Ya. Jadi kalau ditanya berapa banyak pekabar Injil yang sudah diutus gereja ini? Francis Chan, itarikko di mana do garejana di California. Abe jumlah ni ruas ng 6,000 halak, 6,000 kakak. Itarikko di mana huriyay. Ala holang marminggu do ruas na mabigay jamita na itabo, makelekel. Alin ang anong naulo gabi parbarita nauli. Dito imana, saya gagal menjadi pendeta di sini. Saya mundur menjadi pendeta di gereja ini. Karena firman Tuhan mengajarkan saya. Iko parbarita nauli do jol manapur saya. Adang neko gabi pardita sude do situa sude. Apapun profesi kita manginang, baik sebagai ibu rumah tangga, kepala keluarga, atau dimanapun profesi kita bekerja. Iko daolo do hita, jala terjauh parbarita nauli, mangna nagabi karijo di kantor hita, pegawai negeri hita, di puskesmas, di rumah sakit, manang di persikolaan, manang di kantor, buruh hita, parbarita nauli. Jadi ang anong pangatusot na manginangan itong, ay walang pardita yung parbarita nauli. Now, baik kamu mamanginang mulo pala nakot tabi, keluarga tayo pinagporsiya to Kristus Jesus, naman namasa. O malapatan na terjodoh hita sa luhun na. Di jodohat tayo hita sa luhun na parbarita nauli. Asa marhita-hita ngulut tapi ditong atungan ni keluarga tayo. Iko boy di tanda nasida Jesus Kristus si paluay. Ano sakap ni Jesus tungoluta, bodo ba hita sa ato sa daryong mangula, bodo ba sa daryong kita mangulong. Dan inilah maksud Tuhan. Dalam firman ini melalui Paulus kepada Timoteus. Nang pehacit dangol, engkau harus berjuang menderita. Di ayat 12 di dok. Alai daktar bahen sohona lele nasa nanayang marparange na daulat marhita-hita Kristus Jesus. Alay na manghapugan hamagon na di akdoak kaparjahat do siulas uti-utian na patotohon do nasida huhud di bawtoto. Jadi bisa jadi kita mengikut Tuhan tapi memodoh-modohi diri kita. Kita tahu tapi seolah-olah kita tidak tahu. Kita mengerti apa panggilan kita, tapi kita tidak mau tahu. Kalau di sondo, kata di debata, barita nauli na mangula. Moloro barita nauli, itu luak Batak na julu, marhite-hite, Munson Leman. Munson dan Hendrik Leman. Gagal. Mereka dibunuh oleh nenek moyang orang Batak di Lobu Pining. Allah berhasil do nomensen 40 tahun kemudian. Allah niaha. Allah boy do hape hita barita nauli, belum tentu barita nauli naro. Barita nauli na dipasahan ni Munson Leman, buasa ditulak halak Batak. Na saay jamitan nasida holan harajam ni Batak. Bertobatlah, sebab kerajaan Allah sudah dekat. Bertobatlah, bertobatlah, kerajaan Allah sudah dekat. Tapi halak Batak, adong harajaun na. Mereka adalah anak raja. Muloro musi harajaun na baru. Berarti ano don, musuh don ni nanasida. Alay beda, doho si Nomensen. Nomensen menyampaikan kabar baik bukan hanya sekedar berkhotbah. Dia mengkhotbahkan Yohanes 10 ayat 10. Saya datang untuk memberikan kehidupan. Saya datang bukan untuk membinasakan. Yesus ro dang lau pamatehon. Alay mangalehon hanguluan. Alasanga do halak Batak madok dung muro manot taseat imana. Alay dok sino mensen torsonggo imana marbasa Batak. Dapola tiki muro mau pamatehon muna. Lehok kamu tau tiki. Mangulaho barita naulion. Mulurang adong hamu bau di hamu pamateh hamu au.
Dan ini yang membuat orang Batak hidup dan lebih baik. Jalaud do mabain halak Batak manadah majuun saha tu medanon. Jalai do mabain halak Batak saha tu sado portibion. Dung ditada berita nauli. Dung tajalo tajakon hatani di Batak. Firman Tuhan mengubah kehidupan orang yang menerima dan percaya. Alaidah hamu, naswadong hamu baun di zolma, mau nang dijakon hatani di Batak. Nang peromar minggu tiap hari minggu, martangian tiap hari wanuzom, markor, alai dangadong hamu baun. Tidak ada dampak firman Tuhan dalam hidupnya. Pilih tamu. Apakah kau menjadi agen perubahan? Atau dirimu hanya menyimpan harta mutiara yang mulia itu? Nang dohok dong upat jabar, mabuah barita nauli asa malua dong watan asing, manang hola didirita. Ala takas di batu Tuhan Yesus, hidupnya bukan untuk dirinya sendiri. Bahwa yang percaya kepada Tuhan Yesus, dia akan menyelamatkan, menderita dan berkorban, bukan hanya memikirkan dirinya. Ido bin nama bahen, dak sude jolma mengalami perubahan, dok perjumpaan, dok Yesusi. Walaupun berulang kali khotbah demi khotbah, ribuan khotbah dia dengarkan, bahkan dia mencari di YouTube khotbah-khotbah yang membuat dia tertawa dan tersenyum. Aladong prinsip naso taulahon marhite-hite mana ada Yesus. Dido deh 14. Alai anggoho. Saimian ma di bagasan akan naginuruhon jalan nau hina porsiomi. Ai di botohodo na mangajari hos satu ho. Uhud ala di botohosian siete hete homido pe surat na badiai. Na margogo pabisukoko asa taruli di haluaon marhite-hite haporsiaon Kristus Yesus. Ai nasa surati si ni hatton ni debatado. Jala hasia mamudai, mamisang, pauliulihon, manogu-nogu di bagasan hati goran. Kenapa anak muda sekarang tidak ada perubahan? Kenapa kita susah mengajar anak-anak kita sekarang? Bukan firman Tuhan yang kita pakai menasihati mereka. Dang hatani debata, tapake mamudai nasida. Puasa, dak taingot. Dak tabu tuh hatan di debata. Tuh tajahar hatan di debata. Ane dak taingot. Alai mulu taingot doh hatan di debata. Baru cara mangi hatan di debata. Mulu kulak berulang-ulang kita baca tiap hari. Saat teduh sebelum mengulau-ulaun martangi yang rakdok keluar kata. Borong ini tajahatan di debata. Firmanmu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Ale ala sita pudai do, nasing do tapudai, nasing do tajambitai, nasing do tahatai. Tidak akan merubah. Tapi firman yang kau sampaikan, firman Tuhan yang kau sampaikan, yang kau ingat, dan kau percayai dalam hidupmu, kau lakukan, kau ucapkan dalam hidupmu, akan membawa perubahan. Amin. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi. Wasa idok firman mi pelita. Wasa idok senter. Tuhan menginginkan kita terang. Ale mulu center do pakalaku, dah kadang jol maro-morohan di center. Tapi firman itu seperti pelita yang lembut menerangi sekitarnya. Mulai picak kata ni debatahi tak labok memudai kita. Dia meneduhkan pikiran kita, hati kita. Hidupin haporsiau di halak Korea, mulau hamu marminggu, manang lau hamu tu Korea. Tradisi di Korea, tiap hari pagi-pagi jam 4 jam 5 mereka ke gereja. Membaca firman Tuhan, berdoa, memuji Tuhan.
Jadi sebelum mengawali pekerjaan apapun, firman menjadi dasar dan pondasi mengawali apapun aktivitas hidup mereka. Tidak ada emosi, tidak ada kebencian, tidak ada kedengkian, jangan dendam. Ito rihau lamat tata, ihau linatana, ihau anakonna. Anggon, kojolo hebang do balanga, hebang usihurun, manugut. Ay buhado dong boy be, taruli na yula sa dari, kojolo marporang. Labor hak mangula, soni na sikola. Yan na ulum anak kono dan ako tangis. Salawar na pe, nang honang gosok do baju na, nang markos kaki mo si sikola. Tidak ada persiapan bagaimana kita mengawali semua aktivitas kita dengan sebuah persiapan di dalam hadirat Tuhan. Asatoho mahita na porsea di debata menghidupi karakter Kristus dalam hidup kita, maka kita harus menjalankan dan melakukan kehidupan itu. Dan itu yang dihadapi oleh Timotius. Bapak Ibu Saudara terkasih, Timotius dalam menghadapi arus dunia yang deras dan berbagai godaan dan tantangan, tentu tidak mudah. Bagi Timotius yang masih muda, ia membutuhkan pegangan yang kuat untuk dapat bertahan dalam iman. Alani do hatani debata do ditio imana, tumas saigomos. Tumas saigomos. Asa margugo imana mangulahon saluhu nasakap ni debata. Dan ini merubah sikap orang dalam bertindak dan berbuat. Naku boto di bagitu tamuro barita na piga-piga bulanon. Adong dua tokoh anak muda yang luar biasa diberitakan. Naparjolo, namargoar, Beato Carlo Acutis. Dia diangkat menjadi santo termuda di gereja Katolik. Mulai dok santo Bapak Gereja mai. Lahir 3 Mei 1911 di London, Inggris. Meninggal 11 Oktober 2006 di Monza, Italia. Dimakamkan di Gereja Santa Maria Maggiore, Italia, oleh Kardinal Agostino. Dan oleh Paus Fransiskus diangkat menjadi santo termuda berumur 15 tahun. Dia mati karena mengidap penyakit leukemia. Ale ahado nama Benimana Gabi diangkat menjadi santo di umur 15 tahun. Di umur 11 tahun dia mulai membuat website yang mengkatalogkan mujizat Ekaristi atau mujizat perjamuan kudus. Nah dia lama ini kehalak Katolik di Santo Portibion. Ada mujizat Tuhan dan Tuhan Yesus hadir di tengah-tengah perayaan perjamuan kudus. Di Papungwi mana sudah jalan dibuat di website. Asa sudah jauh manaposo manoton bahwa ada keajaiban di dalam nama Rulau Nabadia. Adong Yesus mengulu di si keajaiban dan mujizat terjadi. Ido ilahi mana mulai berumur 11 tahun. Dibagikan di semua sosial media, Instagram, di TikTok, di YouTube, di website. Di bagasan holong dok serep miroha di lohuni mana mai. Dan kata-kata dia yang terakhir yang menginspirasi banyak orang muda. Saya bahagia karena saya sudah hidup tanpa menyanyiakan 1 menit pun untuk hal-hal yang tidak menyenangkan hati Tuhan. Las rohaku ala danganong nanggo saminit na sia-sia dingolukon ala saluhu nai hupake makalason rohani tuhaki imahatani mana para puli. Ale memang tradisi kita di HKBP, GKP, do gereja-gereja Protestan, danganong memang bapak gereja. Seolah-olah do nggak diklaim anggojol mai pardosa na mai torusi, danganong besitirus ini. Lengko di gereja Katolik, bagi siapa yang konsisten sampai akhir hidupnya percaya kepada Yesus, kami jamitan nama ngonu-ngonuna diberi penghargaan, molo boru-boru santa. Jadi mulu tabegi Santa Teresia, mulu bawa santo, ST, tak situ ada, mulu kita ST situ kan, mula lagi tak, Santa do santo, alah gudang do kita ST kan. Situ adui. Nah. Ini yang luar biasa. Nabaduahon Charles James Kirk
Aktivis gereja Protestan yang tertembak di kampus. Ditembak di mana? Pas langsung di leher. Mati di tempat. Karena apa? Dia kampanye, memperjuangkan, bahkan mengkritik kehidupan orang muda, mahasiswa di kampus. Di mana? Orang muda saat ini lebih jahat daripada Hitler yang membunuh ribuan orang pada zaman Perang Dunia Kedua. Kejahatan terbesar yang dilakukan orang muda saat ini adalah aborsi. Setiap tahun ribuan bayi yang mati. Tidak bisa dipertanggungjawabkan oleh orang muda. Bahkan LGBT, lesbi, gay, transseksual, di mana-mana perkawinan antara sejenis. Ala seido di kampanye di mana? Back to the Bible, kembali ke firman Tuhan, kebenaran firman Tuhan. Nak sanggup pinggolnya karena posoi mabigi. Disadatiki, dikir jamita huni mana, itebak mai mana, dan mati di tempat. Bodoh kita gabi songkon nasidah. Dak pedidai, dak situai, dak evangelis. Ruas biasa do. Ale tarjong mabaritahu barita nauli tu sadok jolma di Portibion. Kita orang-orang muda, karena poso majo hudok. Narak merminggu nuaing doa kuna poso di son. Marilah kita ikut berkontribusi untuk itu. Kodok kita terlibat, pajono di patado kita, unang holan nasib kita isi. Unang nahola kudul kita di si. Apor siaoni, duktajano di patado di bagasan nguluta. Harus dengan perbuatan yang nyata. Seorang guru besar mengatakan bahwa apa yang kita lakukan butuh pembuktian. Dia mengatakan sebuah nasihat kepada orang-orang muda. Danganong lapatan nahita, anggo holan memikiri dirita. Semua ini membutuhkan pembuktian. Dino imana? Hope. Ano tay hope, manginang, harapan. Dan orang-orang yang hidup di dunia ini pasti punya harapan. Itu tahe? Kita hidup sampai sekarang karena punya apa? Hope, harapan. Tapi harapan itu tidak ada gunanya. Itu nothing, percuma. Tanpa apa? Effort. Apa effort? Usaha. Jadi jangan berharap kalau tidak ada usahamu. Harapan tinggal harapan, kalau tidak ada usaha, nothing. Life, ngodu tahun, kehidupan kita, ini percuma, nothing. Without peace. Danganong lapatan di ngulu tahun na manginang, mangulu hita, molo, so, si buat damai hita di ngulu tahun. Ay monodong porang, anong lapatan di ngulu tahun? Ngunusong namasa, na di Iran do Palestina i, anong lapatan di ngulu tahun? Tidak ada. Hidupin Tuhan Yesus, berbahagialah, mertua mah, si buan, damai, ala nasida mah, dido anak ni, debata. Jadi tidak ada gunanya kita manginang, hidup kalau tidak berdamai. Menurang dong damai, di ngolum, di roham, dangan dong damai, nothing. Manang dapat tuluhon, sejujur tado, sorry. Minta maaf, sorry. Ngabi gahili taman dok, sorry minta maaf tahe. Ngulut tau. Jojok dong, sorry lah. Minta lah, sorry minta maaf beda. Sorry. Tidak ada apa-apanya itu, nothing, percuma. Tanpa ada perubahan, change. Harus ada perubahan. Nah saya tahu bertobat Tuhan, bertobat sadari terus bertobat. Ada perubahan, gak ada gunanya, nothing. Memberi, give. Di rugudak kita tahe, masih lewat-lewat dengan orang majalo. Mana lebih banyak memberi atau menerima? Sekalipun kau banyak memberi, pemberian itu nothing. Jika tanpa hati, mau daksian dia sendiri roha, daksian rohana,
love, mencintai. Itu nothing. Menurut saya tadok, holong rohatta. Saya mencintaimu, holong doro aku tuh mo, ginong. Kepada siapapun kau mengatakan cinta, sarangeo. Nala Korea, sarangeo, nomor putu. Gak ada artinya itu. Without, tanpa action, tindakan. Itu tuh. Nak taruh otong, sarangeo, I love you, nion. Hape, nang gumalang pangsi pera kita buat dong tahun. Matarak te dong atta pera kaya hita. Nang boy ngulutang ngohola songoni. Lalu trust, percayaan. Asa boy hapusan hita. Hapusan di Portibion, hapusan di Debata. Agar kita bisa dipercaya. Harus ada apa? Proof, bukti. Dan Tuhan masih memberi kesempatan kepada kita untuk membuktikan itu. Di sisa hidup kita, di hari pasot tahun, naing dobe neng berengon di Debata, bukti homma hasian. Molo-holong ondor roham tuau, bukti homma. Bukti homma, na holong roham tuau. Unang holat dihata, unang seholat tarok tabuji guarmu Tuhan. Buktikan kalau kau memuji Tuhan. Buktikan kalau kita memang menyembah Tuhan. Proof kalau memang engkau mengikut Yesus Kristus dalam hidup kita. Tetaplah bertahan, jangan menyerah. Mengikut Tuhan tidak selalu menyenangkan, tapi Dia tidak pernah mengecewakan. Amin. Matangnya kita. Mulai tema duhali Tuhan. Pargugui hami ramoti hami asabui gawin aposom. Sungguh Apostol Paulus nang si Timoteus namajakon hatami di tonga-tonga ningun na sida. Gabi godang na porsea, godang na malua, majalo hanguluan siya kuali Tuhan. Sungguh nang hami sa luhuna na marsaor, na mamuji ko arami na porsea di Yesus Kristus. Tuhan nami si paluah hami. Todim to di purbadi mali Tuhan na mangurapi hami. Asa margugo hami mangalo katahi-tahi Portibion. Jalaboy hami gabi panodang. Mabuan hatiuron di tonga-tonga ni haulomon di Portibion. Alani ali Tuhan pergugo yaman nami na nami sa luna karuas mo. Dinarona sila li Tuhan memilih diri na. Paso-paso manami na nami na li Tuhan pergugo na sila. So natoras na tua-tua nagawi si tiruon di hami. So nang ali Tuhan akan na puso. Na di bagasan parsikolaon, kuliah. Totong ali Tuhan leho tu na sila bisuk na siya ko. Margugo jala fokus na sila. Totong marsitutu na sila. Nalaw marsiajar, dohot makahulongi mamuju ko arami mabuat dami asitongan. To akan na puso. Napuso bulong, naung marsakap, nalaw marumatanga madjalo, mamasumasun, siya bagas mo na Tuhan tunasida. Makahulongi, isiro na duminggat dingo na sida, songon, pasangan hidup ni na sida. Dang doa ka na puso ali Tuhan noaing. Namarsakap, nalaw marsitutu. Majalo akan ada yang ulin sa kuali Tuhan. Tanulobi keluarga na umar rumah tangga. Tapos rohan na sida li Tuhan di loko danak di tengah-tengah na keluarga na sida. Secara khusus ali Tuhan aka ruas muna tua-tua namin na di bagasan parsahiton. O malay Tuhan na mga lihugugo nang hamamum ni sahit di ngulo na sida. Pargugoy ramote li Tuhan. Kana posom amang padita namin do keluarga. Na marhubas di huriamo na li Tuhan. Sungoni nang akka amanginang sitwa nami para halado ni huriam. Saluhut keluarga na sida di ramoti ho di barguguy ho. Ala di lon na sida tikina nang guguna. Marhubas di huriamon mangurupi akan aposomya li Tuhan. Ramoti nang akka guru sekolah minggu paniroy na poso remaja. Saluhut na kana marhubas songon-song leader. Anang tim musik. Akan namang lerohan na makubas si huriamon. Bayasun bagas joromon. Di bagasan dami sa dani roa mahamil Tuhan pasauton harajamu di Portibion. Membuat dami las ni roa ng hatigoran. Pasu-pasu mahamil Tuhan.
Si sadu panglauson nami li Tuhan dosa luhu nah galion nang haurangan nami. Bubuju pasapa maguar mo di Tuhan rori sa liling na. Amen. Lam gogo, lam gogo, lam gogo, mardalan ho, Sion tu banu adijang nang sadok kinunang so. Hatani di batah ujahan ni haporsiot talau pasahaton pedetai ima natar surat sian sadamu saopat ya topat didok ma jadi dohot masih abil mabuan sian buah baju ni biri buruna dohot sian tabo-tabona jadi lomo marohani jahuba mamereng siabil dohot na pinilehon nai ima sahatna.
harap jonjong mahita. Ali di bata amanami na di buno agijang. Di parahatopot rohanami do siya nudut ni rohanami. Hodumuan ni nasa udibasa na mauluy utus. Dison hupasat hami do pilihan hamanation nami toho. Sa jalo jala pasu-pasu pilihan namion. Asa gabedalan panidangion parsoran dohot ulaon asiniro hadi uriamon. Bahem mangulunami gabi pilihan na hobar tulomoni roham. Jala parsidohot, parohon harajomu, holong hasitongan, dohot hadamyomu, disadok portibion. Buhay marohanami marhiti todim. Asa say totong madok mauliati tuho. Di bagasan guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di puno gijang say pinarbadia magwaramu. Sa Roma harajawmu se saut malomoni roham di puno tongon songon na di puno gijang. Leo madihami sa larion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon pada sanami di dosa ni dungan namar dosa Tuhan. Unang hami togyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bugina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bugina tuho. Jala dipasaurohon madamena tuto dim.
Selamat hari Minggu ma di tasaluna.